Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Champ de Mars inn retrouv so pasion. Mauritius Turf Club inn organiz wit lekours pou sa premie zourne la. Boukou dimoun ti al sir plas pou reviv bann bon moman. Lamerik pe inpoz 15% tax dwanie lor Moris olie 40%. Premie Minis inn salie negosiasion ki inn amenn sa rezilta la. Li dir ki gouvernman pe travay pou trouv enn lakor komersial avek Lamerik. Minister Bien-et Lafami inn prezant so plan daksion 2025-2029, enn plan lor 5 an ki met laksan lor proteksion bann zanfan ek lit kont bann violans. Dan sa zournal la, nou pou al lor Lil aux Aigrettes, akot Mauritian Wildlife Foundation zer sa rezerv natirel la, MWF pe propoz enn program pedagozik Learning with Nature. E nouvel deor, Prezidan amerikin Donald Trump inn demann pou repozisionn de soumarin nikleer o larz Larisi, sa apre bann komanter provokater ansien prezidan ris Dmitri Medvedev. Lekours inn repran dan Champ de Mars azordi sou banier Mauritius Turf Club. Ti ena enn gran lafoul ki inn fer deplasman. Ti ena wit lekours o program avek an vedet siziem kours La Duchesse. E Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, ansam avek so madam, ti dan Champ de Mars, zot inn finn asiste a sa lekours prinsipal la. Nou ekout Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam. Tenir a et prezan, parski sa masak ki lansien gouvernman ti fer pou protez enn dimoun e isi detrir MTC. Ou get ladiferans. Zordi lepep la. Mo bizin remersie Attorney General Gavin Glover, ki inn travay boukou. E donk, nou trouv ladiferans. E erezman, sa mo dir, Bondie kone ki li fer. Sa lafoul la, mo krwar pena tiket kapav vande la, fini. Tou tiket inn fini, seki mo konpran. Ou pou revini ankor? Wi, sertennman, mo pou revini. Mo ti enn gran amater lekours, mwa. Mo ti pe vinn get lantrennman lontan, ler mo papa ti Premie Minis. 5 er gramatin, mo pran bisiklet, mo vinn get lantrennman. Tou lekours, mo ti pe vini lontan. Ziska ler mo retourne depi mo etid, mo rant dan lekri, wi. Me mo seval zame inn gagne, malerezman. Mersi boukou. Konsernan nouvo tarif dwanie amerikin, Premie Minis inn salie bann negosiasion avek Washington. Sa inn permet tarif la bese, li inn sorti 40% pou vinn 15% pou Moris, enn nivo ki li zize ba konpare a ki inn inpoze a bann lezot pei. Dokter Navin Ramgoolam pe viz enn kad pou enn partenaria bilateral avek Lamerik. Lanbision se fer Moris vinn premie pei pou konklir enn akor komersial avek nouvo administrasion amerikenn. Premie Minis ti intervenir dan evennman 175 an Mauritius Chamber of Commerce and Industry. Devan bann manm de la Chambre de Commerce et d'Industrie de Maurice, reini a lokazion 175 an de zot organizasion, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn livre so bann premie komanter lor nouvo tarif amerikin inpoze a bann prodwi morisien. The 15% tariff imposed on Mauritius exports is the lower one, for instance, than 36%, I think, applicable to some countries, even more to others. And they are direct competitors of Mauritius, especially in the garment sector. But I've already solicited a bilateral meeting with the United States side and intend to propose a bilateral partnership framework between Mauritius and the United States, which will not only address this tariff issue, but also make Mauritius one of the first African countries to sign a trade deal with the United States. I want to reassure all economic operators, especially those who rely on the US market, that government is closely following up the matter with the US. The 15% tariff is applicable pending further discussions. Dan lakonzonktir, sef gouvernman pe dir ki li pe miz lor enn partenaria solid ant bann sekter piblik ek sekter prive pou fer progres lekonomi nasional. Enn sinerzi ki, selon li, pe fonksionn deza avek la MCCI. For 175 years, the MCCI has been a strategic bridge between the private sector and government. It has contributed to different stages of the economic transformation of our country, and above all, showing how the partnership between government and the private sector is deeply entrenched in the DNA of our economic system. De so kote, le prezidan de la MCCI, Charles Harel, pe dir ki bann resant mezir bidzeter pou permet pou relans ladinamik ekonomik de Maurice. Doctor, the Honourable Prime Minister, we fully acknowledge the impetus that your government wishes to provide to economic development. The recent budget's focus on resilience, growth, investment, innovation, and competitiveness aligns perfectly with the values for the MCCI stands for. As always, we look forward to continuing our strong and constructive partnership with your administration. Pou sekreter zeneral MCCI, Drishti Ramdhany, lavenir pas par enn stratezi axe lor ladiplomasi ekonomik, lateknolozi ek linovasion. Enn souvenir finn egalman et remi o Premie Minis an giz de rekonesans pou lakolaborasion etrwat ant gouvernman ek lindistri lokal. Bann operater prezan finn profite pou esanz avek Dokter Navin Ramgoolam e reafirm zot soutien o devlopman de Maurice. E nou pran direksion Sesel asterla pou kou danvwa 13e edision CJSOI. Nou koleg Jessie Ougara sir plas pou fer enn pwin zisteman e pou fer nou viv sa seremoni douvertir la, enn evennman ki dedie pou bann zenn de Losean Indien. Jessie, bonswar. Bonsoir Ajmal, bonsoir à tous. C'est à 18h57 que le président des Seychelles, Wavel Ramkalawan, finn déclare officiellement les 13e Jeux de la CJSOI ouverts ici à Roche Caiman, aux Seychelles. Alors, ziska sa samdi la, 9 out, ena plus de 1000 sportifs de Maurice, de Madagascar, des Seychelles, pays hôtes, des Comores, de Mayotte et de La Réunion ki pou partisip dan 10 disiplinn sportiv, osi dan le volet kiltirel. Alors, c'est à peu près 18h13 ki la cérémonie d'ouverture finn ouver avec le traditionnel défilé des athlètes. Maurice qui est représenté par un peu plus de 170 sportifs dan sa zwe la ki rezerve, mo rapel ou, pou bann zenn aze ant 14 et 17 ans. Alors, au début, ti ena gro lapli isi à Roche Caiman, aux Seychelles. C'est sous une pluie battante ek enn tan tre vanteux ki la seremoni finn komanse. Me asterla, kouma zot pe trouve, ena enn spektak kiltirel. Pour le moment, un peu plus tôt, finn ena les discours de la ministre de la Jeunesse et de la Famille seychelloise, Céline Zialor. Ena osi la présidente de la CJSOI ki finn koze e le président des Seychelles, Wavel Ramkalawan, ki finn déclare les Jeux ouverts. Li finn osi dir ki l'objectif fondamental des Jeux de la CJSOI, c'est assurer et promouvoir l'amitié entre les îles, donc, de l'océan Indien. Alors, zot kone, c'est le 30 juillet ki bann konpetision finn komanse. Zot finn kontigne azordi, demin également. Ena quatre disciplines sportives au programme demain. Ena l'haltérophilie, kot pou ena bann Morisien en action. Il y aura du volleyball, il y aura du basket aussi et le badminton. Voilà un petit peu l'ambiance ici, à l'arène de Paradise, donc Paradise Arena, kot pe fer la cérémonie d'ouverture, Ajmal Moitob, de ces 13e Jeux des îles, de ces 13e Jeux de la CJSOI. Merci, Jessie Ougara, pour ce direct avec bann zimaz de Kenny Sibalok et Farhan Daulat. E lekours inn repran dan Champ de Mars, kouma mo finn dir ou inpe pli boner, sou banier Mauritius Turf Club. Sarah Ono ti al sir plas pou get inpe lafoul. Bann spektater ti de retour an foul dan bann tribinn du Champ de Mars. Bann gradin inn akeyir fami, abitie, bann nouvo veni. Dan bann fil de pari, lexitasion ti palpab, ena inn sorti zot karne, analiz bann seval, parye, ek boukou inn rev gagn enn gro pari. Mo zwe Gran B dan la katriem kours pou lekri Gazador. Gran B. Tigit, tigit, pa zwe boukou, sa va. Tigit, tigit. Li revinn normal kouma avan. Tou revinn normal, bien interesan, bien lanbians. Sur le terrain, kouma otour lapis, retour MTC inn mark enn repriz atandi dan enn atmosfer ki ti alafwa serenn e plin dantisipasion. Enn zafer extra serye, bon, tou dimoun zwaye. Bien kontan, tou dimoun an riyan la. Si ou anvi zwe, ou zwe. Si ou anvi vinn get lekours kouma mwa, ou vini. MTC inn retourne, me aster mo pe retrouv lekours avan. Me mo bien happy. Mo'nn zwe, wi, mo'nn zwe premie kours. Ena vinn an lekip avek kamarad, ena vinn an fami, ena vinn individielman. Me ou trouve, koumadir, ena sa latmosfer la, sa revivman lekours la, koumadir, ki tou Morisien zot happy, zot zwaye. Me pou le fun, nou tou le Morisianis pe reprime ankor enn fwa. Bann ti komers inn tourn a plin rezim, enn ritiel ki zot anvi repete sak semenn. Ena enn gran lafoul, nou pa ti atann sa kantite lafoul la, anfin, depi 2 an, nou, anfin, pa ti ena kantite lafoul la, me set ane si, nou kone tout long sezon pou ena boukou, pou ena boukou dimoun. E nou gagn boukou klian osi, plis ki modern. Moman for la, ti siziem kours, La Duchesse, tansion inn mont enn kou. Bann regar ti rive lor lapis. Lipism inn repran tou so bann drwa dan sa lie mitik ki Champ de Mars ete la. Sou banier MTC, lekours inn repran lavi. Tirfis, fami, komersan, zot tou pe selebre enn nouvo. Enn lazourne pa kouma lezot ki redonn espwar a tou enn sekter e konfirme ki listwar du turf morisien pe kontigne ekrir avek pasion. Bann resant pann teknik bann avion Air Mauritius ti pe fer laktialite, bann pasaze ki bloke dan La Réunion ek dan Mumbai, bann pertirbasion akoz enn bes dan kantite avion Air Mauritius. Konpagni aviasion nasional dir ki li pe fer bann reparasion. Trwa airport ek bann pasaze ki pe atann ariv a zot destinasion, zot tou ena enn biye avion abor Air Mauritius. Enn problem teknik lor de laparey flot nasional a lorizinn sa sanboulman la dan kalandriye bann vol. Nous avons eu deux appareils qui ont été immobilisés, un à La Réunion et l'autre à Bombay. Dans le cas de La Réunion, l'appareil est à nouveau opérationnel depuis 3 heures du matin. Nous avons attendu le temps de repos réglementaire pour l'équipage. Konpagni nasional aviasion finn depi yer retravay lor so bann plan vol. Bann 400 pasaze bloke dan La Réunion finn kapav aterir dan Plaisance zordi apremidi. Bann seki dan Mumbai an atant de enn depar, lavion ki pe prezant enn problem teknik nesesit enn sanzman pies, enn depar programe pou demin gramatin. Une pièce qui a été acheminée par un appareil de Vistara à Bombay. Passé le dédouanement de la pièce, il faudra environ 4 heures de réparation et faire ce que nous appelons un troubleshooting pour voir si tout fonctionne comme il faut. Kanta Rodrig, li deservi pou linstan zis par de ATR, dou bann retar. Rotasion bann vol finn akselere e disi demin, tou pasaze pou bizin finn kit Plaisance pou Plaine Corail. Minister Legalite de Zanr ek Bien-et Lafami, Arianne Var-Marie, inn prezant so plan daksion 2025-2029 pou so minister. Sa dokiman stratezik la fix bann priorite pou 5 an. Li met aksan lor proteksion bann zanfan, lit kont bann violans lor zanr, otonomizasion ekonomik ek promosion egalite de sex. Sa plan aksion la met an premie plan bien-et, rezilians ek proteksion sak manb lafami. Bann One Stop Shop ki pe soutenir bann fami dan zot lavi toulezour pou agrandi zot servis. Nou pe ranforsi le wit Family Support Services, ki et enn One Stop Shop, kot lafami kapav gagn akse a bann servis tel ke konsey legal, konsey pou refer le dialog o sin de lafami. Proteksion zanfan ankor enn gran priorite. Minister pou met anplas bann servis pou soutenir bann zanfan ek osi pe travay pou amelior Children's Act. Enn kolaborasion inn deza koumanse avek Law Reform Commission. Nou panse ki nou bizin ranforsi the Children's Act pou revwar les responsabilités de bann ofisie ki normalman okip bann zanfan. Minister pe osi travay lor Child Adoption Bill, enn nouvo lotorite pou etabli pou sanz tou prosedir ladopsion ek fer prosedir la vinn pli fasil pou tou dimoun. Nou pe ramenn tou sir enn sel twa, sou le Child Adoption Bill, par lakreasion d'enn lotorite ki se lotorite ki pou et an sarz de tou bann prosedir d'adopsion. Sa plan aksion la konsern osi enn sistem informasion lor zanr pou pran desizion baze lor bann done ki zis ek fiab. Domestic Abuse Bill li an preparasion ek li pou prezante biento dan Parlman. Ena osi enn kanpagn ki apel Men as Allies pou ankouraz enn maskilinite pozitif ek responsab. Plan aksion la konsern osi led ki pou donn a bann madam dan sekter sekirite alimanter. Selon enn informasion de bann media depi La Réunion, Jean Hubert Selrin, nou konn li kom Franklin, inn pwagnarde azordi samdi dan prizon. Li'nn gagn enn kout kouto, li'nn transporte dirzans a lopital. Epi, aster la, nou pran direksion Ile aux Aigrettes, kot Mauritian Wildlife Foundation, li responsab pou zer sa rezerv natirel la. So mision se restor lafaun e laflor, pou partaz lazwa ek bann bienfe de lanatir andemik avek bann zenn. Fondasion la pe propoz enn program pedagozik Learning with Nature. Lil, li dwa so nom a enn koloni egret, bann zwazo marin ki ti pe viv isi avan. Là, on est sur une réserve naturelle, parmi toutes les réserves naturelles qu'on a. Laetitia, nou gid de Mauritian Wildlife Foundation, pe demar vizit avek lavintenn de skout de bann zil de Losean Indien. Premie eskal, volier ki okipe par bann sovsouri ki kapav trouve lanwit kom lizour. Sa mem lespas la, li osi abrit bann bebe torti garde an kaptivite ziska laz 5 an. La tortue bombée, elle mange au sol. Nou gid Laetitia pe explik rol inportan de sa bann zanimo la dan dispersion bann grenn. Nou ena de lasans pou trouv enn foudi. Se sezon bann zamour. An swivan bann santie balize ki rekouver de feyaz, nou tom lor sel pizon de mar ki ena lor lil. Li osi apel pizon roz. Nou swiv nou gid e nou retrouv nou ne a ne avek sa zenn femel la ki kont parmi vintenn de bann torti zean d'Aldabra depi Sesel ki viv lor lil. La carapace, c'est la partie la plus sensible de l'animal. Elle est faite de kératine, comme nos ongles et nos cheveux, d'où l'interdiction d'être assis sur la tortue parce que le poids posé sur elle, elle le ressent. Soleil. Ok, c'est des reptiles. Inpe pli lwin, nou zwenn Big Daddy, mal dominan ki regn lor lil depi plizier deseni. Ah non, Big Daddy était là-bas hier. Alors, il a juste bougé un petit peu là pour prendre ce bain de soleil. Nou pran direksion aster la pepinier, enn mayon inkontournab de lekosistem sa lil la. Se isi ki finn grandi la dizenn de milie de bann plant ki pe koloniz azordi Lil aux Aigrettes. Anviron 4000 plant prodwir sak lane isi. J'ai appris sur beaucoup de plantes, comme les plantes qui étaient endémiques de Maurice, qui ont développé des défenses naturelles contre les tortues, parce que avant, c'était très difficile pour les plantes de vivre sur l'île, en fait. Ça m'a aidé à comprendre plus sur mon pays, tout ce qui m'entoure déjà. Par exemple, l'évolution des tortues et le bois de rat, les défenses qu'ils ont développées contre les tortues, ça a été juste waouh, en fait. Nou pe ariv ver lafin nou vizit kot nou pe dekouver plizier palmie, parmi ena latanie ble ek palmie boutey, lekel so form li interpele. Aprann avek natir, se enn de bann program edikatif inportan de Mauritian Wildlife Foundation. Nou arive retrouv lezespes andemik, konn vremem ki ete sa bann espes morisien ki nou ena, ki nou pe proteze azordi. Vwala, parski se travay la, li pou osi lazenerasion fitir, alor nou bizin trap sa bann zenn la depi mintnan mem. Sa inisiativ la, li ofer a bann zelev enn experyans inik ki adapte a program skoler. Klase rezerv natirel an 1965, Lil aux Aigrettes li enn sit konservasion dan enn linportans internasional ki protez faun ek flor andemik de Moris. Dan bann nouvel deor, prezidan Lamerik Donald Trump inn donn lord pou repozisionn de soumarin nikleer an reaksion apre bann komanter de ansien prezidan ris Dmitri Medvedev. Nou fer enn pwin lor nouvel eta aster la. Selon stasion Meteo Moris, enn divan lezer a modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver demin gramatin avek bann ti lapli lor ter ek dan les. Tanperatir minimal pou inferyer a lamwayenn ek pou varye ant 13 ek 15 degre lor bann oter ek ant 17 ek 20 degre dan bann rezion kotier. Letan pou esansielman bo okour de lazourne, me pou kapav ena lapli dan nor-wes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les lor 10 a 20 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul lor 3 met. Bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot demin 17 er 4, mare bas demin a 3 er 5, soley pou leve demin a 6 er 39. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.